kena munyi manis. Ngaku tresna. Gampang lagi nanda. Anak Allah uling ini. Bantangin bab selesai. Para bakakan beli. Haji Kemika. Emas bulan galir bunga. Adi jam-jam saum jemak. Kaya ngucap. Bukan undang adakin basah. Aduh. Kéné suba dadi lua kapah-kapah. Lah, angkiana ngangsur pesu né. Joh langsung uli gumi negara tiang mriki, aturan ayah. Das macaplagan di pengkola. Aduh, lampuné sudah digigisin nggih, ulap deh rai po. Duh. Dija panitia nggih. Duh. Sugra jero mangku nggih sareng sami. Kéné, Boh. Penabuh lambat koné teka, Dé Rai tuni be deket dini, mapanggang Dé Rai di belakang. Ah. Nyangetan be kéné, kulit be Selem denges kéné nyengetan bin nyeleman bin bedik bin 5 senti. Kéné ba dadi luh kapa-kapa. Misi mai dikut. Uningin Bu mai dikut. Niki, oh, ékor di belakang niki. Yang di belakang dadi catur ke kanan, ke kiri, gitu dadi. Ini di depan, Bu. Sing makaas gé. Nak mula selem. Niki ampun ya, ada, oh, makarpet merah. Yang niki dia rai ngoyong, sing ada sing mabanten. Makané Dé Rai uli tuni ngalih karpet merah sing nyak di selem to. Sing patuh warnan batis Dé Rai to. Makané jejeh liwat kemu. Tanggun karpet merah gé tingalin uli tuni kéné. Jrejek, oh, tingalin, oh. Sing bani ditu, nyeruyung nyanan nyén. Nak patuh soalé badeng batis Dé Rai jak karpet to. Aduh, inguh bena kéné bena, Bu. Kalangan cenik, penonton ramé. Di sisi wénten né kena mabalih né. Oh, penuh, Bu, nggih. Oh, suksema nggih, titiang suksema sampun polih ngayah mriki. Di pura napi adan wastan niki nggih? Pura Agung Manik Batu. Oh, Pura Agung Manik Batu. Nggih, nawegang titiang, suryan titiang, jero mangku, Ida Dane sareng sami. Om Swastiastu, bapak-bapak, ibu-ibu. Kok loyo nggih? Siap nggih, Pak, nggih? Napi kiap gitu, Kak, di belakang niki peluh nyrekcek gitu nika. Panitia nak jahil masih ya. Buat tawang tongos cenik kéné blawar kayak jangin bup, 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 gitu. Nggih, jumunin malih pisan semangat nggih. Dé Rai nggih semangat gelar-gelur, Bu. Om Swastiastu, bapak-bapak, ibu-ibu. Gitu ya nak, yén lunyo gitu sing lunyo jak sugih to. Ah, sugih dengan diimbangi dengan megaé gitu, dengan kerja keras. Yén ibu bapak-bapak Om Swastiastu gitu di pengkolan langsung mati isis gigin ibu-ibu sing gati sugih, ha? Bakat gén uluk-uluk aja Dé Rai. Nggih, Beli. Aduh, ganteng sekali Beli. Tenang. Mengganggu gén liwat. Pas sing makelo Dé Rai cuah jauh driki, dak bo galah bo peteng né. Pragina liu panen pesu masih ya. Ijo kadé keneh né kal pesu nang sing nawang Dé Rai. Wénten né Dé Rai driki mangkin dados wang jero ring jagat Dirah, tabik pakulun ngiringan sesuunan Ida Hyang Betari. Aduh, nyén sing nawang. Nak inan ririh nika. Inan sakti di jagat Dirah. Ten wénten nak bani purun. Yén ampun ragané, ampun iduk. Mapaica, aduh, jeg makejang lengser gumi Dirah bena. Né bo Dé Rai, kéné bedik, agak nyah-nyah dari panyeroan dini. Nah, inan sakti ya soalné. Ngelah langsung né nyama dua. Ajak kakalih. Né ben sian cara lendris mokoh. Cara celeng gedé kéné. Né ben sian berig. Né berig to apa kadén maman angin nang amah nang tiap hari nang. Sing ngerti bena Dé Rai? Né ben sian né mokoh to polar mirip mamané gitu. Makané telah gén polar Dé Rai di maman celeng. Yo mirip nyaplok-nyaplok gitu. Gigisang malu né dingeh nyanan nyén. Nyanan ngelur, nyanan uli tengah nyanan nyén. Oh, di jani kadén panen bangun. Madan gén sisia kesayangan. Nak di paling di malu Dé Rai. Dé Rai selalu paling malu, bangun jam 4. Nyakan jam 4. Luihan kén nak luh. Né nak luh seken, sing karuan bangun jam 7 mara bangun. Lebihan ngamah angin mirip nénéné. Coba kauin malu. Cek, cek. Loh. Apa orang nyito, apa orang nyito, mara gelar, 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 orang nyangin, cang orang nyangin, engké maksud nyito Rai. Engkén, engkén, ba siap nyi nepuk jeneng cangé, orang nyi cak cara angin, wak jeneng nyi kéto, cara celeng. Sampun siap, sing siap Dé Rai, engkén nyi majujuk dini. Suba ramé penontoné di jaba, Dé Rai. Suba ramé, ajak kekalih. Yén ba kéto, orahin ida dané nak tepuk tangan, dadi nyi gén ngorahin ngemel-mel dini ya. Tepuk tangan kén ida dané. Nah, pang kéto mara ja yang semangat, ada nang ngaturang ngayah, Rai. Yén sing ada tepuk tangan, sing semangat ngayah kéto. Ja, nah kéto ba orang malu, yén ba ada tepuk tangan penonton kan iraga dadiné semangat, Rai. Oh, gedé bayu. Gedé bayu, ulian ngejer ben mara dini di belakang no. Sing maan tongos mapayas. Oh, ngejer. Ngejer. Oh, aget sing ngampahan angin. Béh, ngwalek nggaén nyi. Nah, nggalin pesu. Dia ngebak-bak, gebik-bik di tengah. Suba tiang di kén ida dané ya. Yang ditu, Dé Rai. Ya patut dé nyi nyongkok, ya negak nyi ditu, ya nok nyongkok nyi. Lebih luung tepuk cang, yén matimpuh nyi asané kéweh nyi tepuk cang, ya. Ada perwadan nah, ada perwadan batis Dé Rai suud luung. Sing dang matimpuh. Sing dang matimpuh. Sing. Nah, majujur. Bang nyongkok malu. Nah, nyongkok, nyongkok. Milu sik Gus nggih. Aduh, merah pipinya loh. Kusengané. Rare kesenang. Dangdang sama pusungané lemah. Rai. Kén, titiang. Diastun yo, diastun nak ramé mabalih, bo. Éngkén nak ramé mabalih? Cang jejeh di dini, Rai. Nah, apa jejehin? Masalahné cang ngejit ten pura, cang ngigel no nyi. Oh, ngejit ten pura? Aja. Nah, nak maklum kén Ida Betara. Tuh, Betara, pura niki. Lanjut, lanjut. Lanjut. Tayo. Kéné ba tumbén-tumbén nang ngigel. Tumbén penabuh nak kanti paling ulian iba, eh. Ampura niki penabuh, jeg penabuh niki jeg bersemangat san niki. Suksma niki, suksma. Penabuh saking dija niki? Tiang nawang, tiang uling jumah. Nggih. Saking napi, désa napi, kéto nak napi, désa napi. Banjar napi. Oh, Abian Semal. Oh, Abian Semal. Rai. Engkén lo. Jajan nyolok ajak ni. Engkén lo. Nyoh, cang. Engkén nyoh. Dah rai sing mapak sandal, suba mapak. Sing mapak sandal lo. Engkén. Bungkul cang aman sipah nyi, ya, no? Nah, seket joh-johang nak bebedik gitu. Oh, nah, ada bakat likes, jangan nyi bakat kenyang nyi siku. Dia nak merejat ben bedik. Sing mok cange nyi, awak nyi aman mondo gede ne, cang sing taen banyi ngidih nasi, sebetulnya sekan ne. Bo penganin nasi tu, kena angin dak kene. Eh, dayo aja nyi. Jarai, iya. Penonton orang ke tengah, bendek ngong iga, mau balik. Nak sing ada tongos. Ulen dunian itu, kik, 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 ketawa. Nyi, mererot nyi. Yo mok cang, terus? Cang. Beda si Dori. Kik, kik, kik. Eh, ni malu, nengil, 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 lewat, lewat, lewat. Si Dori kenang. Eh, gek, gek, bangi deh nomor HP. Gitu. Eh, nyi liwat nyi malu nan, Bo. Kik, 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 gitu. Ah, kik, oh, kik, ni kik, nak, ni malu. Kenang, cang Dori. Eh, nengil, nengil, ci, nengil, ci. Nak bencong tu, nak bencong. Kita, cang. Eh, nak suba paling uling tuni tongos mapayas, ah. Ah, suba bingung. Ah, nak uling mapayas, tuni. Derai teko mai. To, bonyi, ke to, bo, ngantos senyi ke cang ini ke di kepetang. Sebenarnya panitia jam 10 orang mulai, jadi cek mundur, payu. Jam kuda mulai deh, jam 12. Sing 10.30 sesana ni, nah. Hei, ngaret, ping liu sing. Oh, ngaret, bo. Ne penabuh, be, nurina selidan petang, teko. Nak ngedit penabuh, eh, nawang nak ngudiang ngedit. Ini cuma. Oh, dalen. Oh, jadi musim mengiring, oh. Oh, nggih, nggih, maklum, maklum, maklum. Dia nak marah-marah jak penabuh tu, baget jak gamelan mai sing, oh, teko mai terus. Sing didian ngelepat ngigal sada gamelan tu. Aja, lagut ben di belakang men kebos beng, kalau nak. Tu panitia ni madan Luh Juli tu suba panik oleh duni. Ah, cang maduni beningal ia mapayas jam 7, mancan ke dini bebenyah payas ne 7. Bin ke depan, bin ke belakang gitu. Depan. Ai. Engken. Kok cang ijen eh? Iya, engken ni. Lo ajak duni ya, lo lah nyama. Dunian ajak cang di belakang. Nih lalu lo, cangkal masare lo deh. Jenang nyi mo eh, nyi engken men kene bawa nyi men gede nyi pulas kan gaya nyi. Kok nak masare? Rai, landa landi, landa landi, landa landi, rai. Sajan kadong-kadong tuman, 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 tuman kadong yen suba man ngorta, yen ngortang tiba jak di nomor 1, ja sing rere-reren bungut nyi man mapacak bungut nyi mertawangi rasanya. Awas nyi nah, awas yang ngerti deh perasaan gek tau kayak gini. Sudah lama nunggu dari sini tahu di. Jangan alih canggih di tipe dia. Sek, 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 sek. Suba suat. Sepur. Suba suat, suba suat. Saja di alih tuni alih-alih yang rai sing ada, alih yang di perantan rai sing ada, alih yang rai di kamar mandi sing ada, alih yang di gelinjang sing ada. Baik, jenang nyi si malu orang nyi di perantan, orang nyi bahasa nyi seduk. Di perantanan engken ngalih di perantanan nak tiang begawe di belakang. Aduh, keto uling semengan das lemah tiang ampun bangun. Maksud nyi, maksud nyi ya, lo rangi banyi bangai darang nasi, apa ganyi darang nasi? Darang celeng ganyi tawang nyi. Ye kan celeng kalau bang yang ama. Yang cang bangun lantas sing ada apa-apa amah cang. Celeng tampah malu. Maman celeng lek-lek gitu. Zaman jani sing sajan nyi mula duak-duak sajan, suba duak-duak sajan nyi maman celeng orang nyi cang ama. Keto engke baru jam putus baru bangun. Pagi nak bangun. Ye, ngerti nah, eta orang gek sebagai wanita. Semengan nak bangun, derai ge dah jadi wanita kapa-kapa, semengan derai bangun nah. Lah jenang ni sing cang nundun ni sing nyi bangun nah. Nah, patuh. Patuh. Rai, Mbak, lenda lendi. Iya. Yang ke pesu, yang ke pesu, siaga, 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 ida rai. Ija kau pesuang, Mo. Hah? Ija kau pesuang. Maksudnya? Mana pesu, pesu ija tu? Ye, ni udah takon lah dija nak pesu. Dia nak lu kau takon nah. Nah. Siapa itu ngomong? Oh, ada nak takon di sisi apa di tengah kau ni? Nih, ada bapak-bapak orang di sisi kan kau ni pesuang. Oh, di sisi Bang Amano. Ya, ya. Dia di sisi pesu saya sing jalan tu. Maksudnya? Di tengah mara jalan. Awak awak gimana ngomong cuar cauh ni ngomong di pura tawangi. Rai. Nah, ingal ya. Kita pesu, ingal. Yang ke pesu yang ke medar rame nak nonton ya, Rai. Rame saja. Rame, rame sareng kalih. Maksudnya? Leh muani. Preginane? Bencuang. Ni nggak cang sing. Rai. Tiang. Yén ramé nak mabalih, yén ramé nak nonton, orin lah ida dané semeton sami tepuk tangan deh, Rai. Tepuk tangan dumun niki penonton. Ida dané tepuk tangan pang semangat, agak mokoh nih pesu mangkin. Pang semangat ya, pang magejeran gumi. Ah, pedungan, nah, benar. Ada ni bulldozer. Rai. Ya. Ya. Siaga ida. Ampun tiang siaga le, énggal pesu, énggal pesu. Medal, medal, awang, awang. Nandang tayang awa, waya, wa, ya, waya, wa, awa, ya. Rai. Tiang. Siaga. Ampun, ampun siaga. Aduh, mari. Gelengane kadi cili. Songgeng kangin, songgeng kawan. Wéh, ujang-ujang aja dong. Kékén. Adi misi kau. Wéh. Salah. Betawang ajak tuna ni misi ngauk-ngauk. Maksudnya kéngkén? Oh, baru. Ajak jero mangku to, tinggalé ajak jero mangku di belakang. Misi ngauk, kéné kebitang isiné. Man, nak ya pelih, ilih setawangi. Jangan sol, stop. Oh, terus? Nyanyi, nyanyi, pegang, cucuk, nyanyi. Oh, ngasal gitu. Mapan sanda selangse tawangi. Oh, sanda langse. Iya, manfaatkan apa yang ada. Senang. Adanya langse. Saja ya, sudah. Sadar lo, sadar. Kenapa? Kau tuh barang patuh. Nyi, jangan maaf ya, gak tulang cewek tau. Hei. Deh, lanjut, lanjut. Rai. Tiang. Jegeg yang jegeg, cang, jegeg, cang. Jegeg. Tolih, nah, tolih, nyi idang, nyi salih. Kalih saya salah di gumi pedong, banyak pitik. Sing ada. Sakan, nah. Sing ada. Dah lah, nyi kéto, nah. Lo Juli kalah. Oh. Oh, Juli, koné. Dah lah, nyi kéto, nah, ada lo Juli, banding. Ah. Nyén, bener, nak, dong, ketawa. Nyén. Cén. Nah, cang nepuk di rumah I Juli, kok. Ah. Karena cang itu jadi WC, di samping WC itu kan ada kandang céléng. Ah. Tuh, céléng itu tuh lipstik. Wih, ngawang, ya. Memang céléng lindris, kadéna. Mana deh nawang, gitu. Saya tawang ida. Saya tawang ida. Engkén. Oh, tuh ada penyamaan cangé. Iya, sok. Swastiastu, Ratu Joda. Ratu Joda. Ratu Joda. Jani, di film Ratu Joda. Terus? Yang jani Ratu Jodok. Sugrangnya Ratu. Tawangi. Engkén. Bodéné patuh. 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 11, 12. 11, 12. Sugrang nggih, kalian resep diet sareng tiang. Icén tiang resep diet nggih. Wéh. Uning Ibu Sunlight. Sunlight. Iya nak tuh bangun. Sunlight apa? Wéh. Wéh. Piring tuh. Tulis nak tulis nih. Menghilangkan lemak membandel. Wéh, lemak membandel. Loh, lemak membandel itu maksudnya lemak di piring. Oh, di piring. Di perabotan. Di perabotan gitu. Kadéna tuh. Kayaknya lemak ibu toton tuh membandel loh. Sokan. Pelih berarti, Cang. Pelih, pelih. Ah, lanjut. Ayo, lanjut. Lanjut.